Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Millet telekanalınıñ canlı efirinde Açıq laf programması ve men, onıñ alıp barıcısı Leviza Setbilâlova. Bu künleri halqımızda facialı kün oldı. Aramızda belli şair, yazıcı, Qırımtatar yazıcılar birliginiñ reisi, halqımıznıñ şanlı oğlu, kerçekten de Riza Fazıl vefat etti. Ve aytmaq ister edim ki, halqımız içün bu büyük bir marumdır. Biz, elbette ki, bu mevzunı çette qaldırmayıp, bugünki programmamıznı ulu şairimizniñ aydın hatırasına bağışlaymız. Ve studiyamıznıñ musafiri bugün Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ ocası, edebiyatşınas, professor İsmail oca Kerimov. Selâm aleyküm, İsmail oca, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Sağ olun. Birinciden men seyircilerimiz içün daa neni aytmaq ister edim ki, ürmetli seyirciler, bizim studiyamızda canlı telefon çalışa ve eger bizim mevzumız boyunca aytqan şeyleriñiz olsa ya da soraycaq sualleriñiz olsa, mıtlaqa telefon açıñız, biz siziñ telefonlarıñıznı qabul etecemiz. İsmail oca, işte añlağanıñız kibi, bugün Riza Fazıl aqqında subet yürsetmege ister edik ki, ve kerçekten de Riza ağanıñ ketkeni bizni böyle bir teren tüşüncelerge daldıra. Çünki cenkten soñ, ğurbetlikte, soñra ise avdet vaqtında icat etken şairlerniñ pleyadası, yazıq ki, amma ket-kete azlaşa. Ve bugün mına Riza ağa da ketti. Siz onı nasıl insan olaraq hatırlaysız? Ebet, men Riza ağanı çoqtan tanıy edim, çünki ta Taşkent zamanlarından biz oquğan vaqıtte endi Riza ağa çalışa edi Lenin bayrağında ve talebe olğanda da anda qatnay edik, onnen beraber qonuşa edik ve qaç senelerden berli bir çoq meselelerde beraberlikte çeze edik, laqırdı ete edik, añlaşa edik, bazıda Añlaşmaydıq, amma ne ise, çalışaydıq yani. Ve ebet, pek yazıq, çünki Riza ağa aqiqaten çoq senelerden berli, onlarnen yıllardan berli bizim edebiyatımıznıñ içinde ve bugün de rahmetli sayıla, yazıqlar olsun. Ebet, edebiyatımız da, köresizmi, bir zamanda onlarnen, onlarnen adamlar bar ediler, Yazılar Soyuzınıñ azası ve olar Qolunda qalemni küçlü tutqan küçlü qalemler ediler, daa Şemizadelerden başlasaq, Yusuf Bolatlardan, Şamil Alâdinlerden, Reşit Muratlardan ve ilâhre. Ve olar, köresizmi, birer, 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 birer eksile ve bugün de, yazıq ki, olarnıñ yerine turacaq, olar kibi qolunda qalem tutacaq, qırımtatarca qalem tutacaq adamlar pek siyrek. Ve olar çünki cenkten evel doğğan, qırımtatarcanıñ tabiiy şekilinde bilgen ve ömürinde qullanğan ve istidatlı adamlar böyle kete, amma olarnıñ yerine bugünde olar kibi yazıp olacaq qalemler Eksik, pek eksik. Onıñ içün büyük yazıqlar bizge. İsmail oca, Riza Fazıl o, em nesirci, em de şair edi. Onıñ edebiy asabalığı, elbette, pek zengin, pek büyüktir. Mına siz edebiyatşınas olaraq onıñ icadı aqqında ne ayta bilirsiz? Siz, elbette, Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ ocası olaraq da, elbette, studentler arasında daima mına edebiyat aqqında aytasız. Nasıl qıymet kese bilesiz? Az buçuq yazıq ki, menim zenaatım edebiyatşınas olsa da, on doquzıncı asırnıñ soñu ve yigirminci asırnıñ başı. Başqa asır. Ve yigirminci, başqa asır, amma ne ise, zemaneviy edebiyat, yani künde biz körüşken, yapqan, laqırdı etken, oquğan edebiyat er alda o qadarlıq, ebet, bilem. Riza ağa pek çoq folklornen oğraştı öz vaqtında, çünki Lenin bayrağında çalışqan vaqıtte mektüpleşe edi adamlarnen ve folklor rubrikası bar edi Lenin bayrağında, aftada üç kere çıqa edi. Ve böyle mektüplerni toplap, şu cümlede özü de yürip toplay edi folklor, pek folklornı çıqardı bayağı. Soñra edebiyatnen bayağı oğraştı, antologiyalar çıqardı. Mına Safter ağanen beraber qırımtatar edebiyatınıñ tarihını yazıp çıqardılar yaqında, yaqında dep, bir on yıl olğandır er alda. Ve özüniñ şiirleri, meselâ, onıñ soñki yazğan şiirlerini men pek begendim ve begenem, çünki o qadar hayatiy, o qadar yaqın, o qadar güzel bir tabiiy tilnen yazğan ki, aqiqaten oqulacaq ve qalacaq, tarihte qalacaq şiirler yazdı. Soñra. Onıñ bir yerin men daa aytayım, ayrıca aselet oğa men emiyet berdim. Çünki mına bizler edebiyatnen oğraşamız, vaqıtımız yetişmey er bir şeyni, ince taraflarını, inceliklerini baqmaq, çünki çapqalav çoq. Amma Riza ağa bu ayırdı özüne bir böyle bir bölüm. Yani eger alsaq Muhammed Qırımlınıñ, Mahmud Qırımlınıñ Yusuf ve Züleyha eserini, yani qırımtatarca eñ eski, eñ eski edebiy eser sayıla, on ekinci asırnıñ soñu, ve onı inceliknen baqıp, ahırı soñu böyle bir şey yazdı. Çünki bizim çaremiz yoq edi bu şeyni yapmaq. Qazan tatarlar basqan Qolğaliniñ tekstini analiz etip ve Türkiyede çıqqan tekstni analiz etip, olarnıñ ayırılığını, eñ esas ayırılığını taptı. Yani Qazan tekstte Mahmud Qırımlınıñ eseri, eserniñ içinde böyle satırlar keçe, Bu eser yazıldı 609, hicriy, milâdiy 1212. A onı türk variantlarında 630 ve hicriy 1232. Yani yirmi-otuz yıl içinde pek büyük bir problema bu edi bizge. Añlatıp olamay edik, nasıl oldı da bu böyle. Amma mına Riza ağa bunı açıqlağan soñ, şimdi biz bilemiz, bu Mahmud Qırımlınıñ Yusuf ve Zulihası on ekinci asırnıñ soñunda yazıldı ve tercime etildi 1212 senesi Halil oğlu Ali tarafından. Mına bu şey, eger de Riza ağa özü oturıp, özü qaleminen, özü fikirinen, özü aqılınen bunı yapmasaydı, bizim çaremiz yoq edi bunı inceliklerine barmaq ve açıqlamaq. Çünki mına ne qadar aspirantlarımız bar, ocalarımız ve ilâhre. Ebet, er kesniñ özüniñ mevzuları bar. Mevzular boyunca çalışalar. Mevzu boyunca çalışqan soñ, başqa mevzularğa çoq barıp olamaylar, inceliklerine, onı aytacaq olam. Riza ağa bu ceetten da maşallası bar, bu şeyni yapıp çıqardı. Şimdi bugün biz serbest mülkün aytmaq, çünki tekst içinde o tapıp çıqtı. 630 degil, 609 dep yazılğan. Bu pek önemli. Ve oña benzer şeyler, mına, meselâ, onıñ tarihnen bağlı kitabında pek çoq meraqlı şeyler bar, yani ömür devamında toplağan malümatlar. O malümatlarnı soñ qullana bizim yazıcılarımız aqqında çeşit hatıralar, bilmem, matbuatta körünmegen şeyler. Eger de, meselâ, o olmasaydı, o hatıralarnı toplamasaydı, laqırdı etmeseydi, o biografiyalar başqa türlü olmaq mümkün edi. Elbet. Çünki men şu şeylernen oğraşqan adam, bilem, ne demek, meselâ, Ablâkim Limiy 1914 senesi medresede bir yerde çalıştı. Onı tercimannı qarıştıra-qarıştıra yıllarnen oğraysıñ böyle bir malümatqa, o malümatnı pek qıymetli bir malümat olaraq bir yerge ayırasıñ, soñ onı qullanasıñ yazıda. Eger sen onı ögrenmeseñ, bu şeylerni tapmasañ, Ğarip biografiyalar, çünki qırımtatarıñ qolunda bugün çoq şey yoq. Sürgünden soñ çoq şey ğayıp oldı. Onıñ içün böyle problema bar bizde. İsmail oca, mına, Riza, elbette ki, Riza ağa kibi icat etken bizim şairlerimiz, olar öz eserlerinde böyle bir ciddiy mevzularnı kötereler ve felsefiy mevzularnı. Nasıl mına mevzular onıñ eserlerinde, onıñ asabalığında köterildi? O, ebet, böyle bir Eksprompt şekilde bazı olaylarğa, bazı vaqialarğa bir reaktsiya olaraq parçalar yazdı soñki vaqıtte. O önemli. Yani olıp keçtimi bir şey, o şeyge aman şiir olaraq bir reaktsiya bere ve tam güzel bir şekilde yapa bunı. Men daa qoşmaq isteyim. Rizağa baqıñız, 28 senesi doğdı. Barın köyünde, Qarasuvbazar tarafta. Şimdi köz ögüne ketiriñiz, o sürgün olğanda 16 yaşında edi, ya? Em de 16 yaşında bu bala tüşe Kostroma taraflarğa. Ve bu faciağa baqmadan, yani adam evsiz, barqsız, mülksiz, ne qadar ölümler keçire başından, yani doğmuşlarınıñ ölümü, kene de 53 senesi Kostromağa tehnikumğa kire, ticaret tehnikumına bitire. Onı yollaylar bir qaç yerlerge, şu cümlede Kiyev. Moskva degen neler napravleniyaları bar edi, amma o Samarqandqa köçe, anda, çünki doğmuşları, soyları. Ve men añlağanıma köre, Abdureim Altañlı, bizim eski yazıcımız, onıñ doğmuşı olaraq onnen çoq qonuşa ve soñra o ticaret institutına kirse de, meselâ, 57-nci seneleri Taşkentte, amma kene de ticaretnen az buçuq oğraştı, eki yıl Oşta bir buhgalterlik yaptı ve ep bir edebiyatqa yönem berdi. Yani Altañlı o, öz suhbetlerinen, özüniñ añlatuvlarınen bu balanı, bu yaşnı, gençni edebiyatqa celp etti. Ve o soñra, ebet, 60, qaç, 65 seneleri Taşkentke kelip, Şemizadelernen körüşe ve olar da, demek, tesir ete. Bu, bu adam yaşlıq vaqıt, 65, 66 seneleri, Belkim 67-dir, men onı şimdi tam aytıp, Lenin bayrağına çalışmağa kire ve o vaqıtten başlap ayırılmay qırımtatar edebiyatından. Yani ne qadar yıl ola, öyle 50 yıldan ziyade ola, o qadar ömrün sarf ete bizim edebiyatımızğa, medeniyetimizge ve ilâhre. Er birimiz içün, elbette, Riza Fazıl birinciden edebiyatşınas kibi, şair, yazıcı kibi belli. Amma neni da aytmaq ister edim ki, o, ana tilimizniñ inkişafı içün pek qayğıra edi ve daima tilimizniñ vaziyeti içün qasevetlene edi ve şu cümleden, şu yönelişte o, Ana tili oğrunda küreş degen programmanıñ müelliflerden birisi edi. Mına bu programma aqqında ne ayta bilirsiz? Bu programma, ebet, kökten tüşmedi, onı aqiqaten Riza ağalar qayğısınen, qasevetinen, yürek accısınen yaşağan vaqıtte bunı, ahır-soñu bunı tapıp çıqaralar, ana tili oğrunda küreş ve bayağı şeyler yapmağa tırışalar. Yani, mekteplerni açıp çoqlaştırmaq, ana tilini qorantada daa güzelce şekillendirmek, qorantalarğa kirsetmek, balaçıqlarnı çeşit türlü oquv esnasında böyle bir neler, incelikler bar, amma yazıqlar olsun, o, meselâ, küreş dep başlaymız, milletni qoşıp olamaymız bu küreşke. Ana problem onda. No, ne ise, kene de bayağı işler yapıldı. Bayağı işler yapıldı. Çünki birevler üstüne almaq kerek bu işni. Bu iş içün kimse aylıq bermey. Bu iş içün kimse seni başqa işten boşatmay. Mına bunnen oğraş da bu işni yapma de, demey. Sen özüñ işiñ yapasıñ, qorantañ baqasıñ. O, oña qoşma olaraq soñ da bunnen de oğraşasıñ. Ve onıñ içün çoq adam qoşulamay, çoq millet qoşulamay. Amma bu iş talap ete çoqluqnı. Yani millet içine kirmek, milletnen qonuşmaq, klublarda, camilerde, mekteplerde, qayda çare bar, ocalar, yazıcılar çıqmamaq kerek milletniñ içinde. Amma yazıq ki, ayda yılda bir kere bir tedbir keçireler, o tedbirge bir yazıcını çağıralar, bir saat, bir buçuq saat, demek, laqırdı eteler, dağılalar, tedbir unutula. Amma Menim tüşünceme köre, em de Riza ağa şu tüşüncede edi, mülkün olğanı qadar üzmemek bağını. Kimniñ bugün az buçuq olsa da küçü bar, til meselesinde, medeniyet, edebiyat meselesinde, tarih meselesinde, olar halq içinden çıqmamaq kerek. O vaqıtte az buçuq olsa da, belkim bir episi olmasa da, bir qısımlarını canlandırmaq mülkün, yolğa qoymaq, olar soñ canlanğan soñ, meraq etken soñ, özleri da mülkün köterilmek, ösmek. Çünki meraqlanğan adam soñ mıtlaq oca da şart degil yanında, özü de kitap alar, oqur ve ilâhre. Bunı tarafdarım men ve Riza ağanen bu mesele aqqında çoq laqırdımız bar edi. Em de bugünde bu işni iç mülkün degil toqtatmaq ve onıñ vasiyetlerini, onıñ yapqanlarını qaviy elde tutıp, olarnı devam etmek, şu sağlam esaslarda devam etmek ve neticeler, neticeler bermek. İsmail oca, biz şimdi mına işte Riza ağa aqqında medeniy erbap olaraq aytamız, amma mına cemaatçılıq arasında, adiy yaşayışta o nasıl edi aslında, onıñ insaniyet çizgileri işte? Pek sade, onı tanığan adamlar, ebet, pek sade. O adam o qadar sade ki, ve o qadar onnen meraqlı laqırdı etme meraqlı edi, çünki adam çoq bile, adamnen hatıraları çoq, yaşı büyük, Qırımnı da, eski tarafını da ayta, bugünni de, bu Özbekistanda yaşağan devrini, yazıcılar aqqında çoq bilgisi bar edi. Onıñ içün o, meselâ, ocalıq da yaptı bir zamanda. Eger unutılğan olsa, men hatırlatayım, 1968 senesi Taşkentte pedinstitutta qırımtatar tili ve edebiyatı bölügi açılğanda, 68 senesi Riza ağa kelip anda ders berdi Yusuf Bolatnen beraber. Soñra Arifov Server degen adam qoşulğan edi radiodan. Yani bir qaç adam, şu cümlede Riza ağa, ders keçire ediler 68 senesi qırımtatar bölüginde. Yani universitet ocası olmaq da iqtidarı bar edi. Ve soñki vaqıtları, yazıq ki, biz çoq qullanıp olamadıq onı. Ne qadar çare bar, o qadar çoqça davet davet etmek kerek edi, talebelernen körüştirmek, hatıralavlarını yazmaq ve ilâhre. No, men bellesem, bayağı şeyler yazıldı, çünki onıñ intervyuları, olar yazılı şekilde tura, inşallah, olar yardımcı olur bizge. İsmail oca, daa neni aytmaq ister edim ki, mına er bir qırımtatar qorantanıñ evinde, elbette, böyle bir kitapçıqlar bar, bu 101 dua ve Buyurıñız duağa. Ve belki de er kes bilmey, amma bu kitaplarnıñ müellifi de Riza ağa rahmetli edi. Da, anda müellifi demek bekim qıyıncadır, çünki Riza ağa Topladı işte bu kitaplarnı. Topladı türkçeden, türkçeden, yahut özbekçeden, men şimdi ayırıp olamayım, amma er alda türkçeden qırımtatarcağa keliştirdi. Onı bazı adamlar az buçuq yañlış ayta, sanki arapçadan çevirdi. O, arapçadan çevirmek içün öyle bugünde o iqtidarda bizde ilim adamları yoq derecede. Yoq, yani kim olsa aytsınlar kim bar. Riza ağa ve rahmetli Zakir ağa Qurtnezir, amma onı da Türkçeden çevirmek de mesele, yani güzel añlap, qırımtatarcanıñ kartinasını, levhasını yaratmaq, o da bir ustalıq. Yani böyle bir ustalıqnen beraber olar bu dua kitaplarını dünyağa çıqardılar ve milletke taqdim ettiler. Şükür Allağa, böyle iş yaptılar. Elbette, qolay iş degil. Öyle qolay iş degil. Onı eger de adamlar bellese, mına men türkçeden alıp da tatarcalaştırırım, tez-tez dese, o az buçuq yañlış. Onı başta bir bilgiñ olacaq o derecede, kitap yazılğan derecede bilgiñ olacaq ve sen onı qırımtatarcalaştırğan vaqıtte o qadar küçüñ olacaq, qırımtatarca aynı şekilde olsun diye. Öyle qolay degil. İnternet ağlarında da, içtimaiy ağlarda mına Riza ağa, Riza ağanıñ ketkeni aqqında çoq şeyler yazalar. Elbette, vatandaşlarımız, vatandaşlarımıznıñ çoqusı ayta ki, endiden edebiyatta, qırımtatar edebiyatta böyle bir boşluq oldı. Ve siziñ fikirince, bağışlarsız, siziñ fikirince bu boşluqnı kimler tolduracaq ve aslında bugün Bu boşluqnı toldurmağa insanlar barmı bizde? Bu boşluqnı ve böyle boşluqlarnı toldurmağa imkâniyet yoq. Men mına başımda, başında ayttım. Bu adamlar Qırımda doğğan adamlar. Qırımda terbiyelanğan, Qırımda tilni ögrengen, yani tabiy sürette, tabiy olaraq tilni güzel bilgen adamlar. Olarnı bugünde toldurmaq pek qıyın, çünki o şaraitler yoq. Olar keçken hayatnıñ şaraitleri yoq. Qırım başqa türlü edi, kompakt bir millet bir yerde, tabiiy olaraq olar östiler Qırım içinde. Onı yalıñız mülkün, meselâ, bugündeki meni yaşımda adamlar mülkün oğraşmaq, yani bir şeyler yapıp, amma Olarnı toldurmaq, men bellesem, imkâniyetsiz. Köz ögüne ketiriñiz, Şemizadeni kim toldura bilir? Yahut Yusuf Bolatnı, yahut Şamil Alâdinni, yahut Reşit Muratnı, bilmem anda Seytumer Eminler, ne qadar küçlü yazıcılar bar edi. Atta bile bizim Emil Amitler, bizim Ervin Umerovlar, olar episi Qırımda doğma adamlar. Bizim Nuzet Umerovlar, mına bugünde rusça yazsa da, Amma olar Qırımda doğğan adamlar, Qırımda ösken, Qırımda terbiyelanğan. Oca, bir daqiqa, bizim telefon bağımız bar. Alo, diñleymiz. Alo, selâm aleykum. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men bir Kerimovdan bir şey soracağım da. Ebet, sorañız. Ne, Seytislâmov filologım bilem, bilmeyim, o doğrusında bir şey aytmayım. Siziñ sualiñiz? E. Seytislâm adlı filolog. Seytislâmovnıñ doğrusında bir haberi barım, yoqım? Seytislâmdan ğayrı daa adı barmı? Alim. Ne dey? Alim. Alim, Seytislâm Alimov? Usta pedinstitutta çalışaydı, Rizanı yahşı bile. Belki bu, siz bu insannı bilmek kerek ediñiz, belki de. Biledirim, men yarın şimdi netip olamayım. Sualiñizni yahşı Farqına barıp añlamadım. olamayım. Amma cevap bermek isteyim. Sağ oluñız. Bizde pek çoq filologlar, pek çoq dep, yani öz başına meraq etken, tilnen, edebiyatnen, filologiyanen, tarihnen, medeniyetnen öz başına meraq etip, bir şeyler yazğan, toplağan, material toplağan ve bilgisi olğan adamlar çoq. Ve mına biz zemaneviy edebiyatqa bir nazar taşlayıq. Mına bugünki künge qırımtatar zemaneviy edebiyatnı kimler taqdim ete? Bizim asılında yaşlarımız barmı böyle bu yönelişte çalışqan ve elbette bir de bir muvafaqiyetlerge endi irişken? Ebet, siz haberiñiz bardır, soñki vaqıtte Yazıcılar soyuzına bir çoq adamlar qabul etildi, onlar, onlarnen adamlar. Şimdi eger toplam alsaq, bir otuzğa yaqın adam bar Yazıcılar soyuzında. Amma ebet, yaşlarğa qıyınca destek bermek kerek. Yani adam meraqlana, qolunda qırımtatarca qalem tuta ve kün-künden o qalem tecribeli ola, özü de areket ete, oquy. Men çay belleyim, çünki yazmaq içün qırımtatarca, qırımtatarca gece-kündüz oqumaq kerek, laqırdı etmek kerek, bilmek kerek, yani onı içiñe, qanıña siñdirmek kerek ki, o derecede ki, sen tüşüngen vaqıtte o tilde tüşüneceñ. Ve sen böyle bir edebiy eser yazğan vaqıtte, öyle bir qullanacañ ki onı, o edebiy eser aqiqaten edebiy eser olacaq, o edebiy eser sağa tesir etecek. Yani böyle bir sunniy sözler degil, çeşit türlü sunniy levhalar degil, tabiy, mına rusçada olğan kibi, canıña kirecek, seni duyğulandıracaq, ağlatacaq, küldürecek böyle bir şey yaratmaq içün tabiy til, o tabiy til kökten tüşmey, oña adam oğraşa, oğraşıp kele. Ebet, bugünki yazıcılar, mına, şükür Alla, barlar, yaşlar kele, men olarnı baqam televideniyadan, neden, gazetlerde çıqışları bar ve şiirleri basıla. Aytıp olamayım klassika dep, amma, amma, amma yöneliş doğru. Yani çoq olsa, Olur, bir şeyler olur. Yoq, az olsa, o, o, olamaz. Matematikada bir ne bar, termin, kritiçeskoye çislo deyler, ya? O kritiçeskoye çisloğa kelsek, yani azlıqta, yönelmege çaremiz olmacaq, ögüne yönelmege. Onıñ içün o, o nege kelmeyik, o raqamğa, kritik raqamğa kelmeyik. Çoqça olıp turayıq. İsmail oca, siz, elbette ki, qaç yıldan berli endi Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ ocası olasız ve studentler ile daima kün-künden subetleşesiz, alâqada bulunasız. Mına siziñ fikirince, bizim kelecegimiz, halqımıznıñ kelecegi nasıl insanlarnıñ qolunda, nasıl yaşlarnıñ qolunda? Elbette, o, yaşlarnıñ qolunda. Yaşlarnıñ qolunda ve yaşlarnıñ yanında olğan adamlarnıñ qolunda. Yani bu adamlar yaşlarnen oğraşqan, birinci nevbette, ebet, ocalar. Olar, olarnıñ tüşünceleri, olarnıñ qayğıları, qasevetleri bu yaşlarnen oğraşqan vaqıtte sen bularğa ne aşlaysıñ? Ne siñdiresiñ? Bularnıñ kelecegini nasıl tüşünesiñ? Bular bir mankurt olacaqmı? Ya bular bir güzel insan olacaqmı? Özüniñ dinini, tilini tanığan, özüniñ balalarına bu şeyni aşlağan, terbiyası olğan, medeniyeti olğan, qırımtatarnıñ adını tutqan ve qırımtatarnı dünyağa köstergen adam olacaqmı? Yoqsa özünden vazgeçecek, yani milliy medeniyetten. Men er vaqıt aytam, olân biñlernen yıl Toplanğan medeniyetimiz bar. Eñ küçlü, bir zamanda eñ küçlü olğan tilimiz bar, yani dünyaca darqağan. Men bir misal ketire edim, onı kene de ketireyim isteseñiz. 1793 senesi Fransiyada parlament oturışında çeze ediler bir meseleni. Sorbonna universitetinde açılğan. Şarq fakultetine beş til saylaylar, parlament ses bere. Qaysı tiller saylanacaq Sorbonna universitetiniñ Şarq, Şarq fakultetinde? Qırımtatar tilini saylaylar. Fransiya parlamenti. Türkiyeni de ayrıca say, türk tilini ayrıca saylaylar. Yani bir-biriniñ yerine degil, ayrıca qırımtatar tilini. Men eminim ki, bular añlay ediler, bu til dünyağa daqıldı. İç, içinde eki büyük okean bar. Şimal okeanı ve Cenüp til okeanı. Bu eki okean bir topraqta, ekisi büyük bir ne qoşulıp, olar, meselâ, qırımtatarı Türkiyege barsa da, özüñki kibi ola bir qaç vaqıtte, Qazahistanğa barsa da, bir qaç vaqıtte, tez vaqıtte özüñki kibi ola. Yani imkânı büyük, bu tilniñ imkânı büyük, bugünde de öyle, bugünde de öyle. İsmail oca, böyle meraqlı subetimiz ve studiyamızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Programmamız soñuna yete. Ürmetli seyirciler, men ise hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri, Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ ocası, professor, edebiyatşınas İsmail oca Kerimov edi. Biz rahmetli Riza Fazıl, Riza Fazılnıñ ömüri ve faaliyeti aqqında söz yürsettik. Böyleliknen, Açıqlav programması bir aftağa qadar sağlıqlaşa. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.